Jesus. Hallelujah. Lamele suvata se yo amole solene tayo. Hallelujah. Lamele vaso so being of us of Tyler tua. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord.
Amele mo ini yo fonga nenta ya. Hallelujah. Aweti fala ngolanga musika ki konete ele tua. Konete la mo ele tua le nenta ya. Olo ine ya nga pa ia ma lo. Mana o ta mai ma futa me te oe. Pa lava le tato me fai o tatalo tato loto ye te ia. Hallelujah Jesus. Fa no lo loto nenta ya. Sound uni mole a fionga le tua. Hallelujah Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Think about his love. Think about his goodness. Manatule alofa. Leanga lelea letua. Le alofa tu noa. Uataua. So busy later. Timna yete o ina e matua e mafafau langa leo le atua. E te mafafau le melo e ye te mine. Ma le mesa e yai mua mua. Le o mi ma le te le ma le long road na tato wia. Aina la vea e tato we le atua se ye o mane te mi. Mafafau luna lofa tu noa. Te o tatou maua e sa alotonga. I lana maliu I lunga o sa taro. Ina ia e sa aloto. Ina ia o sa aloto. Ina ia tatou sa aloto. Nala me te le whawhetai atua le atua nei tai a mai no loto. A toa mai le ta ele o lo loto. A me ne si atua I so whawhetai le atua. Ma whaita maa whawhetai lo a lofa tu noa. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Manatule alofa, manatule alo, leanga leo letua, leo letu, lelofa tunoa, lelofa tunoa, uatauma, le mawalunga, le siri lambo. Te pese mai ai, natule lofa, te
Manatu le alofa maleanga le leo le atua. Sia yo lima mai fafcha ya ile li ne chayao. Hallelujah. Le alofa tu noa. Uata uamawa. Le mawalunga o le langi. Esili la malona. Amere fai sau faftai le tua nei taiao. Hallelujah. Sia ilo leo faftai ai ilona lofa malona anga le lei. Faftai ai ilona fa maoni. Faftai ai ilona lofa tu noa. Faftai ai ilona fa malo longa. Faftai ai ona ao tai tai. Ona ao leo leo. Fai ai ora tātou au lia mai. Le amatanga o le nei vai aso fou. Hallelujah. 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 Faftai ai ono maftanga o ainga. Faftai ai i le atua le nei tai au. Si ai lo loto ia te ia. Si ai o lima. Alanga atu i le tua. Au ai le lei o ia. E whavavau lo na lofa. E au tupulanga lo na whamaoni. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, lift up your voice. Give him thanks. Give him thanks. Oh, we give you thanks. We give you thanks. Oh, we thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ele ai se tu samaoe. Ele ai se tu samaoe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia no. Ele ai se tu samaoe. Hallelujah. Ele ai se tu samaoe. Pese ya ile tua. Ai se tu samaoe. Ia via. Ia via. Ia oe. Ia no. Si o lima ya te oe. Si o lima ya te famanu ia te fai taulanga ia te oe lo Pese ya ile tua leitao. Alanga tu ile tua leitao. Hallelujah. Hallelujah. If I taula na ya te oe lo atu ae. Ele ai se
lese yai si o lima ya te oe o si o lima ya te oe manu ia te oe vai taulanga na ia te oe lo atu ae ele ai se tu sama ele ai se tu sama ia vi ia oe ia no lele si ela winga ile tua necha yao hallelujah hallelujah e sili sili e mamalu e matango fie fa paleina oilo macho tupu fa paleina oilo macho wali e mamalu oilo macho tamai oile tua lofa e fa maoni mai le tupulanga ile tupulanga macho tau tau lo le lei malo sili sili ese ia vi ia Jesus. Hallelujah. We bless you, Lord. We give you glory. We give you praise. There is no one else like you, Jesus. Ele aise tu sama oe. Jehovah Irae. Ole nate au mai. Jehovah Nisi. Jehovah Saloma. Jehovah Sikenu. Jehovah Au. Le tua malosi. Le tamare fababau. Ole li ole file mu. Hallelujah. Oh, we declare your lordship on earth today. We worship you. We exalt you, Lord. You are worthy, worthy, worthy. Hallelujah. Eta tau maono mele vi inga ya te oe. Le fa manuma le fa le tanga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Si ai lo leo le tua nei taiao. Alanga atu ya te ia. Pati atu o lima ya te ia. Ma si ai lo leo mai fa pe atu. Ele lei le tua. E fa vavau lo na lofa. E au tupulanga lo na fa maoni. Hallelujah, Lord. Oh, we bless you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Macho via oilo macho watua nei taiao. Toi ta la pui pui o lo fale tapuai. Ulu fale mai o lo nu nei taiao macho te fai taulanga. Si ti atu le tua o le taulanga yo macho loto. O le fuo macho lo ngutu. Macho te tau ai lo famaoni lo macho te mai. Na va yaso sa fenga ia yo lo nu I fe au manga luenga. Faftai le tua o tai mai le soifua maleola. Nai matua se yo lava nai fana witi. Macho te o mai le tua e tutu yo luma maleanga faftai. Macho fa pe atu ana le se no ala o fio. Ana le se no oe na ya te I macho. Ua mafai ai le tua na macho penei. Awa le masino lo alofa tu no lo macho tamai. Macho ta talo le nei tai au le tua. Pati ayo macho lima macho fa pe atu. E macha ngo fie lava oelo macho tamai. E ta tau. Levi inga male fa manu male fa ne tanga. Macho fa mawala lo atu fo ile tua le nei tai au. Fa mangalo macho se semo macho aleu. Fa mangalo le tua macho sala ile tele o te mio luma.
Meo mātou whaia le tu sai malo sila sila mai. Ui mā ngalo le I whonga lo nuu le nei tai ao. Ta mā mātou wala au I laua fio. Ue sila fia mana onga taito tasi. O iai ai o loto mawhina ngalo au tutu la iai o tangata I o luma. I le nei tai ao. Au whasifolo nuu I o mātou whanta whai taulanga. Liu liu alo mai au fofonga ta mā lofa. Pa iane pa ifo le nā mana onga. Le ase mea le atua ua o le atuai. Matangi atuai. Le atua o lau nu ma mātou vava I atu I ate oe. O mea wale o iai le mālosi o le tangata. A o mea ia le atua le aise mea I whaingata I la ua fio. Le ase mai le atua o e lava e te whamalo lo. Le ase avenga le atua o e lava e te sitia le avenga mamafa. Mātou vala au le nei tae au. Le ali ie mātou sauni fo e whalongo longa o e whetalai. Pa I mai oi o mātou loto le nei tae au. Mātou manatua le ngā luenga whamisiona lau e kāle sia. Ai mai se o le whalingo le nei whata. Le ali ie na ia whamumuina pēr lea malama I sono le nei nuu ma le nei ai. Whamanuia le atua e lau e kāle sia. Ta iulo matata o cell leaders. All the mission work of your church, Lord. We pray, Father, that you will continue to bless and extend as we decree and declare the season of occupy and possess. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. E te whatu lai ai lau ngā luenga le tua. E whai mga luenga au ina ato missionary lau whi au malau ngā luenga. Ta talo le alu le tala le lei le tua. Iso se tafo le nei lalo langi. Wa ngā luenga wa whaia mai le nei whata. O lunga o penga te whailangi. Au le lulu ino lau upulo mātou ta mai. Mātou ta talo e whalau tele lau malo. Extend, O Lord. Occupy and possess. Au lau upu e peone lulu ina. Whapef tanga I lunga o tangata. Ia whatau nuina le tua I o mātou soifua. Mo mātou wola. Ai maisio le nei whata whaitau langa. Le alolo tala le leiso se whata le nei tai au. Tō whasingo le tau a whale nganga. Le li ia te tono se o mātou a tunu. Ai maisio le nei nuu ma le nei ai. Whape nao na manu maloa nganga mo lo fina ngalo. Mātou manatua le nei nuu le tua pōi rua. Ia iai o manuia le nei nuu lo mātou ta mai. Ngati toa le tua matangata le nei lau ele ele. Ia iai o wha manu yanga. Tonu au te aro nei le tua ma le whai ngā malo. Ia manuia New Zealand nei lo mātou ta mai. Mātou ta talo fo I le tua. Mo se wha manu yanga mo se o mātou atu nu o Samoa. Ia iai o manuia ia Samoa. Le atu toke lau ma le atu Pasifika. Se yo lava I Jerusalem lo mātou wali ie. La mātou ta talo au mātou tu tui tulu inga le nei lalulangi. Mātou whape atu ia manuia Jerusalema. Ia iai le file mui te tono ona lo te wā. Au manuia I ona au pā. Father, we pray from the ends of the earth for the peace of Jerusalem. In the mighty name of Jesus, no weapon formed against your people will prosper. Hallelujah. But Lord, we pray for your covering. And in this season of war, we pray for your divine invasion. Invade lives for your kingdom, O Lord. In Israel, in Syria, in Lebanon, and all the surrounding nations. We pray for the fulfillment of Isaiah 19 in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name. Mātou ta talo le tua. Whaftai lau whamalo longa I lau e kālesia. Iei lo wanga le lei le tua mo I lātou o maua I tino mai le nei tai au. Mātou manatua le atua le. Tō fine ia nati. Ai mai se lauso ia rev. O ona ia uso. I lava le atua lo whaata o tolia. Mai o le tino. Mātou tui nātu fōi nei tina lo maua I maitanga. Talo I lau whamalo longa se aso e tutu e se nai. Lau o loa tā ua maritangata. Le whangaloina le atua le nei tai au. Au ona ia pailate I Samoa. Ai mai se le atua le tina ia ipo e peo na malanga atu. Niso lau e ka le sia mātou te leo mafuta o malanga atu. Turi muli a wina I lātou I lau alofa malawanga le lei. Tama whanau lau e ka le sia o sala lau turi manu e fia le nei lalo langi. Ie ia o manuia I lātou umalo mātou wali ie. Mātou manatua le nei tai ao le atua au wha mawhan whananga wha au. Lau o ona ia ta sele.
Ma fatua ya sei ma pa ia ainga. Ai ala wala au pa ia tina pe ona ia fa malo lo mai le tua le au pongsa. E lo fa ma fan fananga le tua ia ila to uma. La ma to te talo le nei tai au. Fo ia tu ia te oilo lava vi inga lo ma to tua. Le fa manu ma le fa ne tanga. Nei se yo o le fa va e fa va lava. And all the people of God say amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. Paftai, tato lala mai lalo. Ala watu tato fa nau fa mole. Thank you. May be seated. Hallelujah. Face towards and give you peace. Lord bless you. Lord bless and keep you. Come. Praise the Lord. Make his face shine upon and be gracious to you. Lord, turn face towards you and give you peace. Come here, AJ and PJ, stand here. Praise the Lord. Amen. Down there on the steps. Hallelujah. We're going to pray for our children as usual every Sunday morning. And also we'll pray a special prayer over PJ and AJ. It's their last Sunday with us. They're going back to the U.S. So we pray God's blessings over their lives. Amen. Hallelujah. Manuia whanau ala we kālesia. O le tau I lea mai ate oe. The building blocks of your house. We pray, Lord, that you will extend them in this season. We pray, Father, that you will raise them up for such a time as this. O nei whamaina I lātou, whamanuia. Au me alofa tangata we au mai lau ngā ruenga. Every prophet, every apostle, every teacher, every pastor, I call forth in Jesus' name. Every prime minister, come on, say amen. Every lawyer, every doctor, I call them forth in the mighty name of Jesus. Pui pui lātou, mai a upenga le fili. E fatu lai lātou mo taimi whapene. And Father, we pray especially for PJ and AJ. Hallelujah. For your double portion anointing over their lives. Now the time has come for them to leave the nest. Going out. Hallelujah. Praise the Lord. Your word has already spoken over their lives. We pray, Father, that you will fulfill according to your will. Hallelujah. Whamanuia I la ua. Talo lea lau e kāle sia le nei tai au. Pape naona tu watu la ua e o. E o ma whamanuianga o lau ngā nuenga. Every prayers, every tears, every prophecies over their lives will never be wasted. E tuli tuli loa e lau upu le tua le meanga iai. Ai e whao ngā ina nei whanau. I lau whea au ma lau ngā ruenga. Bless them, Lord, and keep them. In Jesus' name. Let the church say amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tangata taue o
Yesu ua eva iva sea se mea ua fefea i le au tau lena finau mawhamalosia ele tumau lepo vaiolo alua eo fetu ole fina mawhamalosi ele tumau lepo vaiolo alua eo le fetu ole ave se pase via ile sua nei tai au Talo fatu le tato e kale sia e soafa mamalu tato ali faola o Yesu ke riso fatalo fatu i matua te tai mesio le tato fono faufutua o yolo foi ngā luenga yona tūlanga whaalupe mai maunga tele se yo o i maunga iti pa whelo i atu fo i se tasi o mwhai ona asia si maile nei tai au Whapitoa le whaatalofa i tātou wō wāsia le tātou ainga. Tālo fo i a vea se vaenga nei sauninga e. Whai ma whamarianga i ate o tau. Whaftai fo i wa a whea le tātou ainga. Tātou te mafuta. I am tātou whaitaulanga whaatasi le atua nei tai. Mālo le soifua manuia. Mālo fo i le soifua maua. Langi wa mā. Ia mawa i atu fo i sulo le tino. Lo maulunga le whamalolonga le atua lo utu sifua. Le tātou sauni e whaalongolongo le upo le atua nei tai au. Tala lo loto. Whapenao na tātou talia. Le o mai o ana fionga i o tātou wanganga. Whai ma whaamanuianga mo oe. For all our non-Samoan speaking families and friends, we have our interpreting service at the back with the earpiece. If you need translation, you can make your way back and see Jonathan. Hallelujah. Tu patasi o au ya fa feloi tātou tomata i tā. Hello. Hello. Malole soifua. Ole ua mona whawhelo ia tū tātou mawhtanga i te marwhale. Au le toe o foilai se whatalofa, just to save time. It's time consuming toe whawhelo ia tfoi, toe whawhelo tfoi, toe whawhelo ia tfoi. Amen. Hallelujah. Greetings in the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tanto mafuta leo lava mai leo ta faltua leo ta ma san fanau for Singapore ni si fo mai. Amen. Wow. Hallelujah. Au te lo leo mo fa felo ya tu sunga fau. Whawhilo ia lo ia atul pa i o tatou maftanga. I know we are in a serious, tatou seriously, whawau le mungeli aluka. Thank you, Stonga, for the lovely message this morning. Very encouraging, and I believe the message was very timely. Amen. Hallelujah. Na tatou o tasi le tifanga le la se matamatai
Umalole tato wolole serious. I'm not going to preach. I serious. I was given, the pastor gave me Luke chapter 19, verse 28 to verse 48. Ole miangang tu mai tau because I was in Christchurch. Amen. So ovatule yatai. Te lo tato clip liang au sol tao. Pa sol ai fa la vai dau launga. Amen. So we'll see this clip. I mata to yai. Nei ufongo fo ya lea. Hallelujah. Fai oela o fai unga yai yan tatu ololo, because what I'm going to share ile tatu serious. We are in the last week nga Yesu. Last week nga Yesu from chapter 19 onwards. Ala tatu tiltila. Sosan mariklip. Ya oil ni tayo. Tatu olole tatu serious. Amen. Hallelujah. Tamafafine ai Jerusalema wataufaita itu leipu wasitia liarito lea uatofito Roma nasa sayateia Aina ona sing mamalu inga ese tare mafaina o talia na pongisa Linda Tama
Lukas furuiva. Luas furuvalu e o il fas furuvalu. O il tatou tusinga, tus fasolo il tatou serious. Tatou talo. Lo mātou tamai o i le langi. Ni foi vai aso a wanga atu mo le asalo lau pama. Whasosolo atu le malanga whatupu o lo watali pele. Mātou talo ina ia mātou langona. Ma ia wingaia i mātou le aso. Mātou talo fo i le tua ina ia whamanui na pēr le soafa o le tupu silsili ese. Ia te ia le viinga whamanu ma le whanetanga. Nga lue mai o mātou loto. Mātou langona ma mātou talia. Lo whamaoni ai mātou. Wala ulele li e, ala ilo suafa la mātou talo. Amen. Ia via le tua. Te lona wei la u famtala upu fali liula ungan Samoa ngai ngan Britania. Ai on sai mai a vai foi o sa te pule te o sa to se upu palang ia malie loto. Folo mali. Amen. Hallelujah. Tato tus fetau ngal serious. O tusi le luka e a tiltilo e la matanga o tusi luka e pe tato oina. E mai lona laititi, lona tupu ai. Faso solo mai ale se tau mai pol tau pu iva Tau pu iva tau pu sulu iva le taimil nga e tiltilo ai nga wanga ia tu Yesu nga Yerusalema. Hanga ia tu Yesu fatau nuu folanga. Pe ona ile tato wata ele ngata lo noti. Ia va pe foi lo na tu manu malo. Tau bla le suluiva nga ia tu fai unga. Ole vai aso fai u le. Ma o taimi fai u foi le lo soifu o Yesu. O leo le aanga atu il satauro e pe un tato mata matai. Pe no fai atu e leo se launga. O se tala noanga e fia oto atu. Ni vaenga tu se o tato fai tau. Ua tuina mai a te au e fai amusui o tato e kalesia. E fasoa o tato luka le ua o mai ai. Aleluia. Oe fia il tatou lotu. Oe fia il nei taiau. Amen. Hallelujah. Taunga e fia. Lea la tatou tala noa ngai le malanga whatupu o Yesu anga iatu Yerusalema. Mai o mea ngai o tupu e le talia ngofie tatou ia. Ai mai sea o la tulafono. Te le whatonunga, te le tulafono, taunga e whaia le mea whai mai el tupu. Te le lau tatou a o mai loa i le tupu o Yesu. Pe on vaenga le pe tau whai aisi fiti o tatou. Whai ngofie al whaola. A mai o Yesu o faola vave a talia o faola. O Yesu o fa malolo mai e io e vave ai. O Yesu o le wo ia that's us. Tatou nga o tatou wo o tatou faola. Tatou laviai. Ai aolo i le tupu. A mataloanga struggle ma fofau.
Te le lau taimi e mana tunatu ai. Pe ai sea ua mafuai o ngā wha fiti, wha pēr ma whau, ma whaingatai a tātou. O ngā io ina le tu tupu e, io e vave ia i tu ia soson mai soifuanga le natura. Ai po ngā tulafono e pe ngā uwhai atu a whata o tolo tulafono ia. O le malelenga al tupu, tulafono ngan malo. E au langa usta ia uma. Te le lau taimi a tonu al mea ngā wha fiti e tātou pe ao i tūlanga wha tupu. Ai o ngā le tau te langona i tonu a tātou. E leo palengi tātou ma le standard o le tupu. Ni staimi ai po ngā te leo le whawhitau i lenga ui mai ai. Maftianga au tātou savalia mai leo langa. O mai o whaintao po ngā pe ao mai lo iai. Isi taimi e te langona ai le maftia. Ai maeu le tātou tus whaitau. O ngā o le ungai mai e luka le whaitau. O le mea e tau whai luka e mamoli mai. E mamoli mai le i tu tupu o le tangata lea. Te vai e toi tu susinga luka e mawanga nga mawhawhau. Le almea lai mga luka e ungai mai, kulei mai, whawhailoai mai, present mai. Lai mga whawhailoai mai, le kama leo or kupu. Ai leo singa kupu angea, e leo se kamai kupu. E leo se kupu nga mafuas kamai ka kupu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amere ke mga te turia il whaitau. I mean, avapea ke mga ia whaofo lalulangi lau mele kulei. Ke mga o inga kilo gloala lalulangi i o e vavelo le mele o ele ungai mai. Amen. Hallelujah. But if you really want to embrace, mga inga yung kwa faofo lang, wa kupo lang inga ale kiki may limo. Amen. Hallelujah. Sawa lang ay chet, sawa lang ay valele. Al mele ke ofoy. Ole fa fe lo ay mal kupo. Ay ki mai le asingi. Ki mai le asingi. Amen. Hallelujah. Que la cacao que kilo la singi, que kilo el mango, que fue la unga fue la singi. Ala que kilo la singi, le kaumaya, o kamalea, o le kupulea, o le kupulea, o le kupu, o le foloflanga. O le kupu nga folofola. Que mau el sakaliam kapuive, que mau el salamo salau sulvalu. Nga fola mai a pe nga valo ia mai a kamalea. Ia ile aso e ki mai a ile asingi. A o langa malanga whakupu e ki mai ile asingi. Ko kere laka koukal ngoa ngai le kuma o lalo le asingi. Mai kuma o lalo isu. Ke fia kar ngoa aku il piko lea. Kamalea po le kupu lea. O le kupu nga valo ia. Penga fai aku kere lo pera me lenga fai nga kaya ka konga io inga or kupu or kamalea valonga. Ai sei si me kaunga e kal kongu ngai i le kua valoanga o i e kaunga fa kal kongu inga o langa o fai si leva valo i kupu le. Fai si leva fa kali. Hallelujah. Amen. Le lau so aku ya kakou. Ako ngai ke ngofa mai nga ke lo inga yese me nga fola le kua ya e. Pe fa sa fai sa miki. A la kiki pe sa miki fa kaul ka nga le ngo ya Yesu. Sa miki se me ke fa nga ai o mo le kua. Nga fola nga ya o. Ai nga le leva nga kausu e pe fa fe. Finga u ye lo loko. Va pe ye sei si mea
E siri aku ngā whakari konguinga i oe, o le kua lea ngā whorafora mea oe, e whamaongi ngā whoroforanga o i. O i e kaua kua i ake oe, whamaongi le kua i ngā whoroforanga. Pe umia pe ue fiu e whakari. Ai whamaongi a le kua i ngā whoroforanga. Le whafka iai e le kusar kupu le mais kupu. Hallelujah. Kau sanga e whai salau whiku sur maluanga o la kua i konga. Au ki asiasi ni malor ki malo king tu pou tau whahau ta fof. O ngā au i o ancestors o au o konga. Au alu konga kwa kaimi leo whai whamsingonga leisi a inga. Male malo. E mafua i meka o api tuku hau. Ma api tuku hau. O whangua i e taxe ka ngaka ngu o konga. Kura whango la konga. Konga voi o le Coral Island mangkua konga lengi maa. Ai so se whangua ngai ke ngofo ai o le whangua oe. Ai a mau ai maa. E o ko meki anga sifi o le malo. Ai ave e kupu lau maa. Le maa le kongo o le whangua. E li lola i e kupu. Se vaila i e koe ngā whainga ia. Whainga wa pepe ki ngā hai ka kou. Hare wha whailo ai mai e lukar kupu lea. He is so good. You can't help to bow your knee. O le lei o kupu lea. O ngā valo i o kupu lea. A le raka maka maka. I le whaikau. Ka whasor solo ai. Whaikau ngā e kia kirukira ki ai whai mai. Kuri e le ngoi a un so i o e maleasing. Luaku o i erka ngā lela whaifo ia o e. A afsirifo ngā ngai whaile iai ke mga o iai. Mga o iai le li. O le ikule fia mai au i. O le kupu lea, o le omniscience. O le kupu lea e le peo iskupu e ngaka mai le iloa, ngaka mai le mawhauwhau, ngaka mai poko. Ar kupu lea nke ilo inga mea ngafi ngei kai ao. E ao le pula ar kupu lea i me uma. Le aise me lilo. Ka wakul me lai la singi. Ka waku markangaka ko kfeilo ai marsini foi aloe kali ai kusor kali la foi aku kala mai la singing o mai la he knew the donkey even before he sent his disciples ngai lo inga le singi ai lei au inga on so e mai hallelujah hallelujah hallelujah. La mele kau kule mai lau sungal fai lau le ke kau kule ia ko longa i kule le se melilo longa i kunga ke ilo ai le luma ngai oi nga ke ilo ai le kai mingai oi man hallelujah penga fa ko umanga valo ia saule asingi. Ko kele ngisi a kongo ke falongolongo I fa pe a le lope ngalu mo moi sui o fa sera kongo mo set able me ne ra kurio ko long soma ai le ai o le kule e ka wo ia ile so sangi a fai o Yesu o kupule nga ke loinga meuma. Ile kau makelanga ke loinga o kinga. Ile kau make nga ke loinga o whangongonga. Ile kau make nga ke loinga ngia o se mangia o sala pe nga voia. Pe a fai ole Yesu le po le kupu le nga ke sila fia inga mea uma. O winga iai mea kai pe fe mai kako me lilo. I le kupu le ingi me lilo.
Whamakala whapele I oelo mawhawhau or kupulenga ke sina whiainga me lilo. E le mawhaila ka kouonga karia file mu. Kalia marwhawhkai. De hawa ngoa uau mai. Kau ke whapea kuai. Malie whamangalo. Mamangalo. Awale le mfailan kako la fiai. Ele mfaifan kako sosola ese ai. Lenga ke sira fia me uma. Ai alu lem kau pesulvalu. Pe kau pesulvalu ngai kilo kuai. Aule yo lem kau pesuluivang failali yung so kako wo. Yaong kako wo Yerusalem. Kui ngaku au Yerusalem kako wo. Nga sawa malonga ilo. O ie fasia ie Yerusalem. Nga ie loa ele gupu. Nga sawa malonga ilo e oki. Nga sawa malonga malie e oki. Nga sawa malonga malie o longa oki. E fesoa soangia ilo vai. Ilo sese. Ilo puapuanga. Ilo mafkianga. Ma meo ke fefe ai. O amea ngai ke fefe ai. O amea ngai whainga kaia. Oe. O nga iyo ingai oe. Le Yesu le. Le se me lilo ya ia. Ba war whainga fie. O le iyo ia. Wala se me lilo. Ka sau lo lea. Nga lewa ka kirkila. Nga sau malonga iloa. Le la sau yoki. Ai sau yoki mo ai. Sau yoki mo kau. Waenga lenga e makamaka ngi ai. Ol waenga nga ke ilo nga lofa muki vale. Kele foi la ka ko fsiringia le lofa le Yesu. Ava ko Yesu o le kupu o lofa. E mai a lofa la alme le ngo fape. A fai e lofa Yesu o le alme ule sa wai sosang mai ngeki ngau ke ai. Amen. Hallelujah. Isa makamaka ile ngeias. E whakusa ura ngonga ngai ai. Ire kaunga ka, kaukele, leanga whai e Yesu e whaka wailo whalkang. Wakolo tato wa wauna i se Yesu alofa, i se kupu alofa, i se kua alofa. Ele mbayanga ko yo inga le alofa le. Ma walunga kele le value mo sa konga al mafafau ngaka. We value freedom so high. We value wa ye kako le kako feelinga sa loko. Nga fai ele oi lau feelinga sa loko le fai unga kusa malo loko. A wole mfai nga e kilo. Ile lofa ke lele. Nga faka wail fal kanga moe. La se kilo anga ile. Foi o faço casi, faço solo ele kako pergalfa. A mai vai o faço casi. O kangi Yesu. Kilo aku Yerusalem nga kangi ne, o kangi ya. Ai ngai ke lo ai le lo fale ka un fai fam kalak. Wa kangi langa o le lofa ia Yerusalem. O nga lea wa saunge fasiokia. Wa kangi la nga lewa ilo hakule iunga Yerusalem pe akangur mele fa ia. Ele kangu Yerusalem mai selelei. Menga nga kangi. Ngala nga kangi. O nga le lofa ia Yerusalem. Le winga ngal kala, angai loe o kou le aso. Amen. E a si ai o kou. Ai wale loe o kou. Angai loe o kou, le aso e a si ai o kou,
e wale ilo e o kou. E ilo e le aso. E asi mai e yo ia. Hallelujah. Hallelujah. Ma kua asan malanga le Yesu, ai fai kau vo kala le inga ku sia ma kai o luka yonge. Fai mai. Ia kai mi e fai ai Yesu va venga. Ai a uma. Nga fai le Yesu yong so. O ngai kau kala se ngu sis. A fisi mai o ngai kau ai o fai al mera. Ma kua inga fanga lima fe. Ai o mai la manga fai ma kupu Yesu. Ai fa baba ku Yesu nga sola ese le Yesu ke ia o fiu so Yesu. Walu. A i ese. Ele ko rafi Yesu le usa Yesu se ma malie fa sa kaulo ia. Le o sa malonga mau ki ngo o ior kupu. Le winga nga al faiu punga nga fai kaul kolu walu. Paru kapapi sem aronai. Manguia le fio mai sofa le li. Le usa kupu. Le ko nga kupu lang sau. O ior kupu. O declare ia o ior kupu. I am the Messiah. O the Messiah. Baruch habab bishem aronai. Sau e kirkilo le kupu ele aise me lilo el kupu. Afa ele aise me lilo el kupu. Dongo inga ke si la fie foi me nga ke mafkia. Nga ke si la fia ka ko fango nganga. Nga ke si la fia ka ko venga. Nga ke si la fia ka ko kinga. Na nga ele aise me ai lilo ya. Amen. Pa makala mi fai nga kalia fia le me. Ka ko ka kirsiango. Hallelujah. Mulher ka ko me fai appreciate. Ka ko kalia fia ka nga kalia sa. Onga lo fai ka ko. Onga la ve ai ka ko. Ola me le la inga. Ya me nga e fala ve lave ya. Ring fan kanga e kalia inga. Ne mele kam fai luka e kulei mai. Le wai loa ki sila fia me uma no inga ke lo inga oenga ke lo inga nga ke lo inga lo wolanga ke lo wolanga ele ai ma se mea ka we lilo we lo o mai ya me a ko ngi fainga nga ke nga is ka nga ka pe ke nga ye wo a Yesu ele se me lilo. Ele phrase wale fa nga palangi ke lo le phrase lenga. This is a application for those pretenders. L'application le leile mo meu pretenders engang ka fa pengang. Ek sawe fa forman lama ma fa ku Yesu fa kai. Fa ngai la ngonga inga o ki nga fa kai ke la ngonga o se fa kai a mi ngai sau a kele o ki nga kele o mafkianga a kiri ngai master salo a kiri ngai le fie le loku le fie Yesu hanga ye lo ma fa ngum ya I confuse aso ngai ke fa ya ku Yesu fa kai kwa ka ngai ko ngi mo. Ngai lo ko le aso ya si ai o ya ko le lo. Amen. Pero lo ka ko le lo isi al mesiring fan ka le lo ya wa. Wangalo ya ele aso fa lo inga. Wangalo ya ki ele le maliu. Wangalo ya ki ele kaulang ku kongil ngakare. Hallelujah. Nela uma beko beki kia uma ve upa. Hallelujah. Eu le usika yai. Le woringi. Amen. Hallelujah. Ai nei si me mangai ngai. Le me ngare ngakangi. Na.
Ngakangi ere ngakalanga lewa leilo Yerusalem. Mangkua lewa ri o ke enga Yerusalem Yesu le la fasa kaulo Yesu. O ngara ngakangi ai onga wo leilo le aso e asia ai Yerusalem. Le si le flip side o kala. Le si va enga ngakangi ai onga wo leilo mama o aku. Le anga I mai loma. E fa umukia Yerusalem. Wa nga yelang fam singonga ngai la loifol fa upu nga so. Mai Yerusalem mai o mai liaso le ko ele mai lungo le sima. Bai ngala fam singo Yerusalem. Or kupule. Ele ngake sira fia meu. Al kupu le lofa muki wari. Al kupu foi le. Ele ko sau o ia o le mamoe ngafusia. Ai ele nga fam singonga ia kako. Pe kako le ngawai. Paka ko le fai mele fai mai ai nga kangi le nga kara kangi nga ukako ke enga ia a kangi nga lawa ngai loa inga le mele anga I mai ka ko nga ukako ke enga ia vai foi nga maliu Yesu pola 33 korsul kolua ai ho mai le pe fasul ka usanga ka maliu Yesu la kala kai le ficus fulutia ai attack lo nero heloma Yerusalem. Pinginga nga Yerusalem nga liu le fo Yerusalem. Menga len kang Yesu. Le ala wingo lokal. Le nga sef sang. Afa yo ka ko ke nga be Yesu. Kasi nga mafuanga kang Yesu. Nga walo fo mai. Ya siasi mai ya ka ko le lo la so ya siasi mai. Lua. Filipian me kilo langa lawa ilo mai Yesu le fam singonga le anga I mai lungo kako pe kako kenga oye ia o kengo fo fam singonga langa ngele umman kaupu kilo kaupu langa ngale sa woilo sa lo le pingi no ri ngal mal amen hallelujah. So ai lunga no, oi lai odio. Parang longo mer fai upure wa lo fam kalang. Amen. Ola kul malu. Ai mere kupul malu. Okay? Ola mere kupul malu. E ele va engol mal. Ngai valo ia mai ngai kanangoa mai Isaia. E ava ngongu ese lo fale. E fai mongu ese lo fale o ke kalia foi la ko kaulanga pe fai o mai I ko kongo lo fale. E ia la le va engol malu. E fa pikoa mongu ese, o le outer court. Piko ngai fafo, outer court, holy place, holy holies. A le outer court la, o le vaenga nga, was set aside mongu ese. Ai sau Yesu. O le mele wa kupu o le, o mai angi mangu ngaka o se kaulanga, o mai fa kaui. Ranga leu ferpisi ngisia, le uria I, the Pharisees, the leaders, o le au yukaia. Wala ko fulia mele fa makaki. Onga fa kawo lo ne me yo serka langa. On mela le wa kupui, nga lenga ki nga Yesu. Onga ole mele. E ka kaunga mai ingu ese ka kalo makapuai mai fuaku ya kia. Ale ole se va enga ngu ese e va kwaila nga vi inga man kapua inga. Nga lewa sui le uria e fai mamakaki. Oiai. Nga laki fe ka wiskusi mai nga ka Yesu o lau felelei solo mea. O so akule moa felei le pako, o so mai le pako felei le povi, o so mai le povi kure oki, o so akule oki ya ala lau. Felelei aku kupe kau I maka lau whaka kupe. Wei oi koe ngana ngonga whapenga. Pe a ka o Yesu, leo ke kala ngaku le upu. Kei wala unga ku le upu e whanong kupe
pe o le ka sa foi le con o feo ai solo me ai masange ngo fai o le lo me ku. Amen. Hallelujah. A kupula ngonga fapenga ia loi le so o kupule. O kupunga ke kalia inga fia o po la kuranga ke ia. E fava ngol vai ngol fale le ku. Mo ese. Kanga kaia kilo e ukaia. Ele lea le pala meuli. Ai fava ngol le kurong fale. Mo kanga ka fapenga. La me la inkako. Fingau ngau so. Il kupule. Yo lo loko mkaria wa le se me lo yaki. Vai so wa ngo ke wa ya. To fola ye lo fala. E o kako ke alo wao. Langa le se me lo yaki. Awa ke fefe. O kupu e loko rofa. Amen. Alang kangi ngai lo fa yaki o lo le mele ka ngai fa. Ko kangi lo fa yaki o fai unga yo ye o pe fa ye ke le lo al mele ka ngai fa. Amen. Le lo Jerusalem la ko mele la fa la fa sa ka lo. Wa kangi la Yesu o ngai le lo mele la fa Jerusalem. Ko kangi Yesu o ngai la ngai lo inga ni unga Jerusalem. Ka lo e mele. A fa yo ka ngo ku Yesu ya. Ye ka ngoma I fo ya ka. Ye lo. Al ka ngoma lo forna. Ale si vai nga ke le ka ngi le ke ngofo mo ma fo fo ye. Ku sal ka ngi Yesu fa mai. Jerusalem. You leave me no option. Amen. Ngoma nga o la via I Jerusalem al fa la via. Ole mai e ko ya ke sa ngo ke la ya ilanga le ko ke ngai ele ma fai la ngau le fai fai unga la ngau au ole ko. Hallelujah. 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 Fai u pe fia ngai ke ye ni lan. Ha? Pe vai fai pe kor suluiva. Se ko Filipia e kor suluiva le la fauma. Ue fi ai. Ke poli. Hallelujah. Hallelujah. Ole alme aluka le kam foi kule, or kupu. Or kupu nga valo ia. Or kupu nga ke sila fia me uma. Ole kupu e lofa. A o ye foi el fam singo. Ke mau uma I kongol par kalafa lea. Ile mau kupu e ku ava ngoa. Pole alo se, pole alo leanga mai ngu ese, mai uri, mai de kauria kong I de a cast away, angai kuri ku apa, e me su le ai ava ngolo fale mo ngakai. Hallelujah. Ole lai ala langa mai so Yesu ka mai ai kupu a ole mafau faulenga ia Jerusalem. O saule a Yesu. Fai ai o iam kupu. Fala velave. E ese le mafau faula ia Jerusalem. E kupu fale malo. Mangkuar kai milana mangau I kulai mai se kupu e koi fai ai inga Jerusalem. Ai pingi loma wala leko lalo ya loma. Mafau faula Jerusalem me ngala sa Yesu fai. Ai ese el mele sa Yesu fai. E leo ko inga kupule le mga o Yesu. E kai mika ko fasan kawai, e kai mika ko mga o kawi masui, e kai mika ko mga o fa ko lalo ka kai fai muka ko firi. A ese al malo Yesu. A vai la kirkiro la woli ngar korsuluiva, fa maya. Korsuluiva. Fa ka mengal korsuluiva, kwai fai kawanga nga fai ke ang kai fai kau ia. Okay? E bunga korso luiva. Mai kai on orio le farseio. La uria le kai me kongu yukia. E fa longo foi la kokala.
O le whaalanginga ngai awe ia Yesu. O le au. Le au a oe, just a teacher. Le au a oe. A le ka mwhai luka ku lei mai kupu. A le fa mai kamaia. Ngā o se au au. E leo se kupu. Liliu e rola wharsai o whai mai a. Ka ofi o so ye, so ngā balauru ngā. Le ai, whai kau mai. Le ai, e se mea whai mai ka ofi o so. E o ai aku yo so, rebuke your disciples. Ai sea, nanga ngā e whai mai o kupu. A oe le wau, le au a oe. O le ale, kuranga o Yesu re, ia ili lo mafofa. Ngā o i o le whaola. Ngā o i o le lawe ai. Ngā o i o se uo. Pe ngā o i o se wau. Po a veo i a makupu. Ia oe. Me ale uria. Ngā o se wau. Ngā mai ka ofi o so. Kere whalonga koe o so ngai whuka. Alala kara Yesu ngai whasfu. Hallelujah. Hallelujah. Ferme siri auko. Or koukalia o mele fai mei o so. Por ka ofi o so. Ala ku lo le apungo i maa. E au mai e vi inga le akario. Feral me siri. Amen. Hallelujah. Ya, fai rau fai unga, fai rau whiwhiringa. Al passage ngā mai, e whasoa, e kusa o kako kuswhai, kaurea ver kako serious. This is the last week o le vai aso muni muli ringi. Anga ko ilo leo Yesu. Ko ngā kulonga ola. Peyunga e kirkiro ia. Au kam whai kiripi e sosong mai. Kako karo. Le tua. So son mai oi se wala fa fai ngofia ina mala mai matu. Tu so mo fai tau sa matu fa soina. Nei se stupu e o moi. Fa ftai lo lofa. Fa ftai le ai se me te le sila fiina ia i matu. O le ala foi le mwhai ai on mātou le to suli mai fo atu i ati oi. Because you are worthy, you are worthy, you are worthy to be praised. A whai mātou te le ala langa e mwhai e lau fio. O na wha ala langa maa. Mātou whaftai tele le tua. O na e te iloina mea tupu iai mātou le asol nei pe ale talia oi. E te ilo foi fai ngatae o mai le lumanai o i mātou pe a fai. E whaau au ale mātou te ena oi. Whaftaita mā. Mātou tui nātul nei vaenga i lau fio. Mātou mata foi kripi. So son mai o mātou maho whau. Mātou whalongo i la upu, so son i o mātou maho whau. Ia mātou o malamalama. Ia mātou o manino. Mātou o mātou marilie. He le ngā oio se uo po se whaola. A oio tupu. Whai oe matupu o mātou tangata tei tō tasi nei. Se oe ngai toi a whio mai. Whaftai Yesu. Whaftai lo walofa. Te le lopo le asa o mātou tangisi ai o no tangata le talitonu. Te le lopo i pole asa o mātou tangisi ai o no moni o whamsinonga pe a mātou mafau fau iai. Ai a mātou wōringa i asa.
Mo e whamalama mai. Whaftaitele Yesu. Ono lo swafa wole mwala au tuai. Amene. Avanoa maulunga nei tu natu le. Ape ave spate ia ile tua nei tai au. Ai lana upu. Toi fa mafa ia sau pati nei tai au. Vai fa longo ile upu le li. Fai ei lau filfilinga o tātou. O tātou iai le nei vai tau o le vai tau o le tāpena atu o le ali whaola i ona ti ngā. Tātou iai le fast furu aso fo i leo o le anga atu o le ali whaola i ona ti ngā. Ai ma eo fo i le so ani mai o le atua e ala i lana upu mo i tātou. Au whasolo masalo le silia le tausanga talu ono tātou whanga solo mai le nei tusi a luka. A le epe e fōringa mai o le pa tonu a le fui niu le lapa. Le anga i atu o le vaenga o iai le tātou la unga i le tusi a luka ma le vai tau fo i o le anga i atu i puapua ngā o le Mesia. God is speaking very loud and clear to our church. Ma o lo whetalai mai le atua i ai tātou. Ma na ia le upu le sa tautalangia le tamasai tai. O le alau perception o Yesu i le tele o taimi. E ti ngā lava ona tau momoli mai e luka le i tupo Yesu. A le fai mai a au farisai o mala utusi upu. Le a o e. O la tau nava ai a Yesu. Ngā o mawhau i le tele o taimi. Tātou te vava ai a Yesu e fua i lunga o mana onga o lo i ai le tangata. Te leo teimi e le tupu Yesu e whaola. A wafo ia tātou mua mia le sosoani o tātou wa ailola ia leo ia o le whaola. Aia uma foi ua lawe ai o Yesu i se mea foi leo ua whaola mai ei oi. Ia ona e halu aia foi leo ua le tupu a Yesu. Se longa fo ia e te mai. Fato ai vava ai fo lea ia Yesu o le wha malolo ma. Po le na te lawe ai mai. Au le tele i o taimi. E le tupu a Yesu ia tātou. Ai a tātou va ai a Yesu o le whaola. O le wha malolo mai. O le na te lawe ai mai. A e le tupu a. Walanga foi o le tupu. O le ele o se mea foi le tali mai ai se mana ongolo ia te oi. Walanga o le tupu e whaile me fina ngalo ai le tupu. O le tele lau taimi. E tātou te finau le valea. Tātou te le fia whaia me whai mai le tupu. Amen. Praise the Lord. So ia loa i anga sala ma me na nau iai o tātou loto le tupu fo Yesu. Wavo la fai mai Yesu e awar fai. Se longa tātou te mo mia Yesu.
Whatoa tātou wawa ai atu fo ila ia o ia o le whaola, o ia o le lavea, o ia o le whamalolo. A o le malanga lean tātou whaitawina pe o na whamalosi ta mātai ta. O le malanga whatupu. O le malanga whatupu. E leo se malanga se whaola po se laveai po se whamalolo mai o le malanga whatupu wa Yesu. E anga i whea. E le anga i e nofo ia lona nofo whatupu. Ai anga i atu e tau lungo le sa tau. O le tupu ngā le tātou te au na iai. Praise the Lord. And what a great message and a great time that we are living today. It is a great challenge to you, church. Let Jesus, not only a savior, not only a healer, but he is also a king to you in this season, in your family and in your life. I lo soifua. O le tupula, e tu mātila lava lona finangalo. E fai le me loto ai le tupu. Le finangalo le tupu mo oe. A me le avea ai le nei tai au ma tau se whapea tua i le tupu e Jesu Keriso. Fai lea moa. Te leo teimi ngā o wala aua tua pea o mo mia oe. That you are my savior, that you are my healer, that you are my comforter. Ale aia se temi o te whapea tua i leli i e. Awa nei whai alo uloto. Ai whai lo fina ngalo because you are my king. Hallelujah. Ai pia tātou tū lai nei tai au. Pese le tātou pese. Ai mana ai whai Jesu ma tupu mo oi. Lo ava nole nei. Hallelujah. E whai ai tupu lau o lau. Tau sisi atu pea i le anga malu. E whai mo la tau tofi le nu. Ia e whatari tali. Amu ia e whatali tali. Ia Yehova. E whae ai na matupu lau o lau la. Tau sisi atu pea i le anga manu. E whai mo la tau tofi le nu. Tali tonu nei. Ia tali tonu nei. Ma fatua tua i le ala o le atua. E fatali se ona pama. Ma la me oe. E ma pema lova. Talia nei o ia i loto. Taulanga ia Yehova o le loto. Momomo. Falango lango atu i ona lofa. I ona. Saunga le muai. Tali tonu nei. Tali tonu. Ia tali tonu nei. Ma fatua tua i le ala o le atua. E fatali se ona abama. Malave ai oe. Nei ma pema lova.
Tele lo mātou o tua I lau upu nei tai au. Mātou wha mau o lalo atu fōi. Tele o teimi le atua e. Mātou tele wa ai atua ia te oe o le tupu. Tele o teimi ono o mana onga I o mātou tangata. Mātou te wa ai atu peo oe o le whaola o oe. O le wha malolo mai o oe o le nā te lawe ai. But today, Lord, we want to declare that you are our King. O oe o lo mātou tupu. Whai ale me te loto iai. Ao e anga atu le tua. Le nei vai tau mātou te wha manatu ai. Le malanga wha tupu o lo walo Yesu Kirisi. Sauni ai le leinga mo I mātou. Sauni ai le tua se lau lau mo le tangata. Whaaftai tele. Whaaftai tele wa mātou iloa o le avea ai o oe matupu, mātou te malu ai. O oe ai o lo mātou malu a papa, malafi tanga ia wha. Wha manuia lau e kālesia. Manuia le tamatai tai, le tua, pasisiri le tua ia wha pēnā. O nā ia ino ai o loto ma fina ngalo e ala I lau upu fola nei tai au. Tu mawatu ya te oe lo lava vi inga. Nei se I o ni whao whao. Amene, amene, amene. Ave stato taulanga pati nei tai au.